Mops. Milline vastuoluline väike asjapulk. Väärikas end koomiline, lustlik end enesekindel. Ta naudib tähelepanu ja väikest näitemängu ning loomulikult on ta alati valmis igasugusteks koerusteks. Ta on üks hariv kaaslane, kellele piisab päevase trenninaga ühest vilkamast mängust või siis keskmise pikkusega jalutuskäigust. Ta põlgab kuuma ja niisket ilma, nii et pikad suvised jalutuskäigud ei sobi talle üldse. Ta kipub norisema ja ägisema, aga kuna see pole ju tema puhul sugugi ebaharilik, ei tasu sest suuremat numbrit teha. Ta on jässaka ehitusega kompaktne kuts, kelle väike keha peidab endas olulisemalt suuremat koera, kui pealt näha välja paistab. Valvurina saab ta suurepäraselt hakkama, ent kaitsena pole tast suuremat lugu. Tema sõbralik süda veab sellises situatsioonis lihtsalt alt. Väikeste lastega mängides kipub ta veidi üle võlli minema. Küll aga meeldib ta kindlasti suurematele lastele ning peredele. Põnev teada. Mopsi nimetus ingliskeeles the pug tuleb ladinakeelsest sõnast puknus, mis tähendab rusikat. Mops. Suurem koer, kui tegelikult välja paistab.